Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Tateti muombereni olemekezeka panthawi ino mundilole ndiitane Anomani Chisale kuti nawonso mbalomu alankhulepo. DPP woye! DPP woye! Pepani sitichedwa, ulemu kwa Vice President Bambo Gangata, ulemu akuluakulu nonse amene mabwera malingana ndi nthawi. Koposeseka tipene tilipa APM Peter Mutharika ali ku nyumba akutiona. Tonse amene tikumufunira zabwino Peter Mutharika tingoweva mkono ndipo akuonani Peter Mutharika kumene ali. Zikomo kwambiri Ambuye akudalitseni. Achinyamata tidikirire pa 17 pano. DPP woye! Timvetsetsane. Achinyamata timudikire Peter Mutharika pa 17 pano kuti adzapitirize maprogramu ake wonse amene analandidwa. Nenezo tidzakhala tikumva kukoma inu ndine ndife. Lero sindikamba zambiri, ndingopereka uthenga uwu kwa achinyamata wonse a dziko lino la Malawi. A DPP munthune ndinayitanidwa kuti ndikaonane ndi akuluakulu a polisi, ndipo ndakumana nawo. Ndakumana ndi Inspector General. Izo ndi nkhani ya Dzikwanje, nkhani ya Ziwawa, nkhani ya Pambowe. Ndiye ine ndikukupemphani nonse a DPP achinyamata, tiyeni tikhale bata. Ndakambirana nawo, avomereza kulakwitsa kwawo. Ifenso ya apolisi kuyambira lero iwo atipempha kuti tiyaona kusintha. Ndi mawu amene anena iwo apolisi. Ndiye ifenso atapezeka wina akuona kuti dzavuta akusemphana ndi apolisi osalimbana nawo, tiuzeni ife tikambirana nawo ndipo tikambirana mwamtendere. Ndikudziwa muli ndi mkwiyo, ena mukoza kufika kuti mwina Chisale ampatsa kena kake. Ayi, ino ndi mitunda ine kakhala iyo sakamba yayi asikapezekani zina. Ine sindingagulidwe ayi singwe ndofuna ndione ngati Dzikwanje zikasizituluka. Chifukwa pangana promise kuti Chikwanje sikizataniso sikidzaonekanso. Ndi aliyense ndi ufulu wake apita akapemphe, akamulola akapange mademo. Ine kwanga ndikuona kuti Chikwanje chisatulukenso. Mukampeza munthu akuyenda ndi Dzikwanje mtauni, mufuseni kuti Chikwanje chinchachani. Ayimbire na polisi abwere, mgwireni awa tikuwaona akuyenda ndi Dzikwanje. Musamenye yayi, koma mperekeni polisi. Zinazo tizikambabe ndi zambiri zimene tinakambirana, komano chifukwa cha nthawi ndangonena kuti ife National Director of Youth ndamenewo. Zikomo kwambiri. Pa nthawi ino bwana mundilole ndidzutse Gray Kapute amene ndi Deputy Regional Governor. Bwerani m'bwalo muno Akapute. Kaya ungalula. Chalamamba. DPP woye! DPP woye! Professor Peter Mutharika woye! Honorable Gangata woye! Olemekezeka a Vice President chifukwa cha nthawi. Mashado onse akuno kunchisi. Olemekezeka a Vice President awa adzitchula okha
na Vice President kuna unchisi na kulanda ni kwambie. DBB oye! DBB oye! Maningana ntawi. Chisi Central East constituency kuna kunchisi. Zika mwakabili. Pali mpwepa hapa. Tangana nu. Pali mpwepa hapa. Ila kanya wangu mbali maderu no nani. Walege nade shikwanje. Alege nade shikwanje nade ma. Abida we. Somo mbili chifanya ntawe. Honorable Vice President Monga ndanena nchilo yanga kwamba ndisana kupatsira ni bwana mundilole mawawili ndilankulepo choyamba kuno kunchisi sema MP usaiza kuti kuno kunchisi temoka sama itsiwa chachiwiri anthu akunchisi chifukwa chothokoza adalimangira msewu umene umafutu choka kumponeru zafika pano kwamba kudayenda wanthu pa mata 5 hours 6 hours pa mtunda wa 30 kilometers. Anthu akunchisi chofotera DBB muli nacho chifukwa zitukuko zimene adachita mboma la DBB kuno kusita kalipo ndipo zidzakhalapo. Apitoe bwana kuno kunchisi ndi boma limodzi limene ngakhale mafumuwa limadyetsa wanthu mulilongwe chifukwa fereleza adali ochipa nthawi imeneyo. Kuno kunchisi ndi boma limodzi limene samalima zipatso kwambiri koma uloko boma ili chilichonse chakwera mtengo. Boma ili lapoteka aliyese timanena kuti ndi mchewa koma amene apoteka chewa zake ndi mchewa mweyi. Abide ndimafuna kupemphera ni lonse tikaponyera voti Professor Peter Mutharika chifukwa chake nchiyani ndiyekhayo president mdziko muno ali ndi masomphenya. Abide ino zanga yewa kupopsera mbewu zathu timamzalira kholamo kapena msikili ngati timamzalira ifadufuna profesayo mwana urai profesa okula ifadufuna okulayo chifukwa msikiliro numene timzalire mbewu zimene livinduwe kholamo ili lizipita ili chakwera zitani kwani chakwera tani azitani kwa malembo Profesa Peter Mutharika. Abide chifukwa ya nthawi amasa usangana ziwanga ndalole nthawi ino ambaye ndabambo a Vice President Honorable Fred Gangata kudala nkhule ndikumbutsa kuti makansa laso abwera pano bwerani bwana nganigwira pakhosi makansa lonse tayimirirani bwerani ndithu mutikhululukire bwana. I think mungo yala chapana baka mwauchite fesi bwanawa aliyesa adzichule paika sadzichulira yekha ndi kumene akuona koma tichite mwachangu nthawi yathu. DBB oye! DBB oye! Habe Chiputu Chisisi constituency amene ali ndi chilonda na amene amadziwa kuti ntchentche ili ndi mano. Sikoma kwambiri. DBB oye! Ine dzina langa ndine Benson K. Chabwera amene ndili Chisi Central Constituency Council CEO. DBB oye! DBB oye! Ine Joseph Moses Chisi Central Nsiloodi zimwambie. DBB oye! DBB oye! Kafikeni Saidi Hunju odi nchi South Nyamara Jirugugo. Feston Gastas Chakwanira
Mabasa Ward, Chisi North. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Ina ndine Wilfred Chunga, Chisi South Constituency Chenje Ward. Vice President Magasala amene muli nawo ana wanu nda amenewa mundilole nthawi ino bwana ndikudzutseni kuti mulankhule kwa masabata zathu onse komanso mtundu wakuno kunchisi umene pa sikisi pano uli pambuyo pano zikoma kwambiri bwana pacha dzina ndi chakuti Alfred Gangata kapena kuti Alfred Samvonyolo Gangata dzina limene ndidalandira lapakati bwana olemekezeka Vice President nthawi yanu. DPP oye pekuti matandira ndi manja awiri anthu akunchisi anthu achikondi koma ndisanayambe zonse ndithokoze komanso ndikulandira mafumu amene muli pano nonse 140 komanso ndithokozenso kwambiri ati ekalumo potilandira komanso gogo amene mwabwera amene akuperekeza amene akutsogoza kuti muzatilandire. Muli bwanji nonse? Sindikumva ati muyankhula ndi mphamvu. Muli bwanji nonse? Mwandilandira? Mwandilandira? Nanga mukoni wakuya bwanji mwandilandira? Yes. De munene DPP wa mphamvu komanso mukwese chera mwamba mphamvu kusonyeza mwandirani kodi chala mwamba chala muzimafuna ziyankhulidwe anthu ayankhula district governor Angobi ayankhula koma Mori Mose, I think apilekale so kwa anthu ene apite ngati akuluakulu pano. Tine Norman Gisale, National Director of Youth. Tilini Kapute, Grey Kapute, Deputy Regional Governor. Mwina muda hapo kuti Regional Governor simunaone pano adwala mwendo wao suli mwendo watu basanga ende. Maikunje Regional Women Director, Enes Malola Youth Director, Honorable Wemba Deputy Director of Elections. Ndina no se amembera pano Honorable Saunda ulimuwanu mwayankulakale pano. Ndina no sambere pano mwende muwanu. Zambiri zayankhulidwa kale pano zokhuza ndi dziko kumene kuyendera malingana ndi mavuto amene anabweretsa abombo la MCP zimene anatilonjeza 2020 kuti zidzayenda bwino koma mpaka pano zinthu sizikuyenda bwino. Ndiye ine Profesa Arthur Peter Mutharika wandituma kuti ndikumbutseni ntchito zimene wagwira kuno kunchisi komanso kuti ndikuwuzeni kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndi akunchisi amakukondani
DPP oye! Ndiye nisanapitilize Profesa Arthur Zawambiri apita Mutharika president wa chipani cha DPP andutuma kuti ndiwumbutseni zitukuko zimene DPP inapanga kuno kuntchisi, komanso ndikumbutseni ndikudziwitsanira kuti iweyo apitiliza kukonza boma la ntchisi komanso kupasani zitukuko mosatenga nthawi. Ndimafuna ndikudziwitsanira kuti nsewu ochoka pamponera udzafika ku ntchisi anakoza ndani? DPP. Masukulu ambiri kuno ku ntchisi anamangidwa nthawi ya DPP. Maternity wing Pakui Health Center anamanga ndi boma la DPP. Subslave fertilizer wa magoboni amene magula 25,000 kwacha anabwera ndi boma la DPP, koma atetsedwa ndi boma la MCP. Magetsi amarefu anabwera ndi boma la DPP. Misewu yonse imene kuiona imene akumanga mtawuni ukafika kujenda amene akumbayo sei ndi chitukuko chimene DPP inayambitsa koma MCP akungopitiliza thokoze. Koma misewu imeneyo poti miyezetsalayi akhasanamalize munthu ake Profesa Arthur Mutharika amalizisa yekha komanso atsakulaliso yekha. Ndiye amandusanso kuti ndikukumbutseni kuti Profesa Arthur Mutharika mmene akachoka mboma fertilizer anamusiya pa mtengo wa 17,500. Komanso mukumbukire nthawi kuntchisi kuno pakuti inuyo madalira ulimi panopa akudziwa kuti mwapsinjika simungathe kulimanso chifukwa fertilizer kuna mtengo. Ndipo Peter Mutharika kunena kuti mmene iweyo amalamulira dziko fertilizer anali pa 17,500, anthu matha kulima fodya, komanso fodya mwagulitsa pa mtengo wabwino, anthu makhala ndi ndalama. Koma lero fertilizer mu global Peter Mutharika amandiuza kuti pita kuntchisi kukumbutse kuti fertilizer komanso mbewu zotsika mtengo zimatsika ndi boma la DPP, komanso ngati anthu afuna kuti zibwere pa mtengo otsika aonetsetse kuti pa 16 pano avotere Profesa Arthur Peter Mutharika. Amandikumbutsanso kunena kuti chuma cha dziko chimayenda bwino mu nthawi ya Peter Mutharika, masukulu analochipa, masana sukulu amalibe nthawi imeneja ma 10,000 kwacha 20,000 kwacha, koma masukulu ya boma kuti ukalipire munthu yafike pa 200,000 kwacha. Pamene anthu akumudzi madera ya ulima mwagulira maganyu mulipira na school fees. Zimenezo zayika chiopsezo chachikulu kumeya nyamata ina amuli apa kuti makolo akulephera kusaka school fees kuti atilipirire. Koma Profesa Arthur Mutharika wanenetsa kuti akubwera pa mpando adzakozanso chuma cha dziko monga amene azisiyira, ncholinga chokuti masukulu azimayi mupitilize komanso anyamata mupitilize kuphunzira, azimayiwa makolo athuwa mmene akagwirira ganyu mbuyo akwanitse kuti akapezeka ndalama kameneko athe kupita school fees. DPP oyo! Komanso Peter Mutharika amalifuna kukumbutsa nena kuti miswahaya mafumu yathu akukumbukirani pa 6 September pakuti inu ntchito mumagwira m'mamidzimu, mumagwira ntchito kuposa president kumene kusamala anthu ndi ntchito yopsa kwambiri kuposa ntchito ya asilikali amene ina iliyonse. Chifukwa chilichonse chakachitika mudzimo chimathera mafumu. Ndama ndikuwuzeni mafumu nena kuti Profesa Arthur Mutharika akalowa mboma aonanso zimenezo kuti minister anadzakhala maboma ang'ono local government adzathe kukumbukira kuti anthu mafumu mudzakwandira misonkhano yanu munthawi bwino
komanso akweze mshahara. DPP oye! Ndiye nkule tsopano zina zimene zona ine. Boma la MCP lalepera kuyendetsa dziko, akudziwa kuti pa 16 September pano masako sawina, akufuna kugwiritsa ntchito mafumu. Mafumu ndikukumbutseni muli kumbuyo kwanga nonse 140 komanso amene mukuonera pano muno Malawi anakugwiritsa ntchito 2020 ankanena kuti boma ndi limeneli munakhulupirira boma ndi mbusa, koma kodi zoona mafumu pano akukumbukireni adzikwera na State House kumopsinjani magalimoto malole kumakopasa 50,000 kwacha pa zaka 5. Then mafana ndikumbusani mafumu onse akunikira nonena kuti zaka 5 zimene zizi 50,000 mukulandira ija 50,000 ene mukulandira mafumu chaka china chilichonse chakwera wasankha kuti mafumu akulipireni pa chaka chilichonse 10,000 kwacha. Kodi zimenezo ndisachilungamo anthu inu umene ndiwe mukumafumu mafumu akuntchisi amemulachewa nanenso ndine mchawanzanu wakudetsa ndinakhala munthu mmodzi ofuna kuti sabode boma la MCP, koma tinkangomva kuti boma la MCP ndi boma la nkhanza. Ankatiuza makotiliana kuti boma limene ndi la nkhanza, ine ndanola pano kuzunza mafumu. Zoona fumu anatheza boma la MCP zaka 5 2020 pa 2025. Zoona fumu akatole State House kuyepesa moto wa Flose wako Mozambique. Odi Flose akamwaso ambe matenda shuga akwakonda amenewa. DPP oye! Ndiye akawulipira ndi 50,000 kwacha pa zaka 5 chaka china chilichonse asankha chakwera ndi boma lawo kuti mfumu ayilipire 10,000 kwacha. Zaka 5 akumayipatsa 50,000 kwacha. Pamene pali nzeru ndiye inu kunoko mafumu komanso anthu akuntchisi ngati boma limene likuzula mafumu mwakonzera kulichotsa? Yankhani mwamphamvu, mwakonzera kulichotsa? DPP oye! Ndiye ndikufuna kuti ndiwerengeni mawu a Mulungu eti nyanyamula Bible eti nangani manama mawu a Mulungu amanama. Ndifuna ndiwerengeni Yobu 20 Yobu 20 akunena kuti Zofari afotokozera masautso amene Mulungu atumizira oyipa. DPP oye! Mukundimva bwinobwino? Yobu 20 amene mwalenga Bible mukawerenge munthu akunena kuti Zofari afotokozera masautso amene Mulungu atumizira oyipa. Ndisanameze kuwerenga, kodi malayi muno Mulungu sanatumize mavuto kwa anthu oyipa? Watumiza boma la MCP 2020 usafika mpaka tsiku lero achakwera ndi boma lawo aona masautso okhaokha. Mulungu sana alole utsogoleri umachoka wa Mulungu. Ndiwerenga 15 komanso ndiwerenga 5 komanso 15 akunena kuti kufuula kokondwera kwa oyipa sukhala kutha. Mukundimva bwinobwino? Kufuula kokondwera kwa anthu oyipa sukhala kutha. Kodi kusonyeza kunena kuti kufuula kwa anthu a MCP, kufuula kwa chikangawa sukhala kutha. Kodi sukhala kutha. 15 akunena kuti chuma chimene anachimeza
koma adzayisazanso. Mukuniva? Kufuula kwa anthu oyipa sukhala kutha. Komanso anena kuti 15 chuma chimene anachipeza molakwika anthu oyipa adzayisazanso. Chonso anena kuti pasisise pano babano chuma chimene achinenga moyipa chonse ichi achitani kodi? Tiyankhe mokweza. Baibulo anena kuti chuma chonse chimene achipeza molakwika achitani kodi? Achitani kodi? Chuma chonse chimene achinenga molakwika achisaza. Mwa Mulungu akutero. Ndimalize ndi Exodo 14:13. Akunena kuti 13 ndipo Mose ananena ndi anthu musaope chilimikani penyani chipulumutso cha Yehova chimene adzakuchitani lero pakuti aigupto mukuona apawa simudzaonanso. TPP akunena kuti pasisisa pamene babano Mulungu wakonza kale zonse. Aigupto tikuona apawa sidadaniso kodi? Ndithokoza kwambiri anthu akuntchisi chifukwa cholandira ndi manja awiri komanso mwalemekeza ngope ndiwafotokozera Profesa Arthur Mutharika kuti kuntchisi bwana chipande cha mphamvu ndipo mupitilize kukonda chimanja cha DPP komanso kukonda mtsogolo wathu Profesa Arthur Mutharika. Ambuye akutsogoleni mutsale bwino zomwe kwambiri. Menemo ndi momwe mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa DPP wolemekezeka Alfred Gangata amalizira msonkhano wawo pano pa ntchisi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.